Shara shagu de na madat hkam la taw nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, simsa ai chyeju lu la u ga law. Shawng ningnan, Pahtau Nsen online mungga hta Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun n-gun jaw ya lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga ai. Dai ni anhte rau sha jawm myit sa mat na, Karai Kasang a hkrung ai mungga ga baw hpe gaw, tsin-yam kata hkye sharawt ya ai hte chyeju jaw ai madu ngu jaw da hku re ai. Dai ni anhte Jinghpaw mung, anhte mung masha ni, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai mung masha ni, dai ni nsin chyip kata gaw anhte ni hkrum sha taw nga re ai. Lai wa sai shaning aten kaw na anhte ni mung masa lam amyu myu a majaw anhte ni hpyen yen tsin-yam hpe anhte ni hkrum sha ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe kamsham ai anhte Hkristan ni gaw ndai zawn e tsin-yam amyu myu hpe anhte hkrum sha ra ai rai. Lai wa sai, bat hta e mung anhte Waimaw myit na, hpyen yen tsin-yam kaw na pyi grai n lawt shi yang, grai n ngut shi yang, hka laru shang ai hte anhte ni grai e na lu sha ai, lu lu sha ai lam ni, ajam ajau hte anhte ni hkrum sha re ai. Dai Chyum laika langai kaw yu dat ai shaloi, 2 Korinhtu laika daw ba 4 daw ji 17 hta e, kaning rai nme law, dan dau nga ai arai ni gaw ndai aprat na sha, n dan dau nga ai arai ni gaw, htani htana na arai rai nga ai majaw, dan dau nga ai arai ni hpe anhte n tau ya ai sha, n dan dau nga ai arai ni hpe tau ya let, ndai Chyum daw hta mahta na Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw sa mat na re ai. Ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi, dan dau nga ai arai ni ngu gaw, English Bible, NIV Good News hkang gaw, tsin-yam tsindam n ga da hku re ai. Anhte hkrum sha nga ai ndai tsin-yam tsindam gaw, anhte a prat a, ndai prat jahkring mi lapran hta anhte ni hkrum sha re ai, htani htana n re ai, ndai tsin-yam kata ngut ai hpang, lawt ngut ai hpang, chyeju lu la ai chyeju gaw htani htana chyeju re ai, ngu hpe anhte dum chye ra ga ai. Anhte shinggyim masha rai sai hte maren, anhte ndai tsin-yam tsindam hpe gaw anhte hkrum sha chyalu rai sai. Dai ni ndai tsin-yam tsindam hkawm nna e, hparan ngut nna, hpawt ni n byin sai ngu kadai mung n lu tsun ga ai. Ndai tsin-yam tsindam lani mi ngut yang, hpang langai paw pru wa ai mara rai sai. Mungkan ga kaw nga sai hte maren, ndai tsin-yam tsindam gaw byin chyu rai nga ai. Anhte tsin-yam tsindam langai hparan ngut yang, hpang langai byin pru wa sai hku re ai. Anhte a tsin-yam tsindam gaw anhte a prat a shawng lam hta la taw ding yang rai nga ai. Ndai tsin-yam tsindam kata kaw na anhte hkye sharawt ai hte, anhte lu la na gaw, anhte Karai Kasang kaw na htani htana hpung shingkang chyeju hpe anhte lu la na rai nga ai. Anhte shinggyim masha rai sai hte maren, anhte ndai tsin-yam tsindam hpe gaw anhte hkrum shadu re ai. Ndai n kaja ai tsin-yam tsindam kaw na kaja ai hte anhte ni du ai hte kumhpan wa shangun ai hku re ai. Dai ni anhte daw kaji 18 hta e gaw, anhte gara hku tsun da i nga yang gaw, anhte shinggyim masha ni gaw da mu lu ai arai, mu lu ai hpe anhte ni dawdan nna anhte shingdaw hku re ai. Anhte ndai tsin-yam tsindam hpe anhte mu lu ai, rai tim, ndai tsin-yam tsindam ngut ai hpang lu la na chyeju hpe anhte ni n mu lu ai hku re ai. Dai ni kasa Pawlu a asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi mung, shi gaw lai wa sai ahkying ten hta Karai Kasang hpe n kamsham shi ai shaloi, shi gaw Ju masha langai mying gumhkawng ai masha kaba langai re ai, rai tim, Karai Kasang hpe n mu ai hpang, shi a sutgan ni hpe shi tawn da kau ai, shi hte hku hkau ai shi manaw nang ni mung shi hpe tawn kau da ai, shi a dum nta masha ni mung shi hpe bai da kau ai re ai. Shi a prat hta e mung, ndai Karai Kasang hpe kamsham ai kaw na, shi tsin-yam tsindam amyu myu lang hte lang shi hkrum hka ai. Shi a asak hpang jahtum hta e mung, shi htawng hta aten na na shi ndai zawn na htawng hkrap hkrum ai, nna Karai Kasang hpe kamsham ai marang e shi asak hpe jaw kau ra hku re ai. Dai ni ndai kasa Pawlu na asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi, shi a prat gaw tsin-yam tsindam hkrum ai hte tawt lai ai, rai tim, ndai ngut ai hpang htani htana chyeju lu ai ngu hpe anhte ni n mu chye ga ai. Anhte tsin-yam tsindam hkrum sha ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe n dang hkam hkra, anhte hpe galoi mung n hkrum shangun ai re ai. Hten za mat hkra, anhte hpe galoi mung n hkrum sha hkrum ai re ai. Anhte ja hpe yu dat ai shaloi, ja kaja byin tai na matu, anhte wan hpe lai di ra ai zawn, anhte a shinggyim asak hkrung lam mung, kaja ai kunghpan ai hte du lu na matu, ndai tsin-yam tsindam hpe hkrum sha ra hku re ai, lai di ra hku re ai. Dai ni anhte ga shadawn, anhte mu mai ai si mai langai byin wa na matu, jum majat sau ni yawng hkrum hka bang ra ai zawn, anhte a masha shinggyim masha langai sak hkrung lam hta anhte kunghpan la wa na matu, tsin-yam tsindam ni hpe anhte lai di ra hku re ai. Ga shadawn kanu langai gaw, shi a kasha hpe tsang shi bawda hte sa ap ai shaloi, shi a kasha gaw n kam nga ai. Ndai bawda ngu gaw, sha ai ma atsawm n lu sha ai, hku hku hkat hkat n lu sha ai, yup ai ma hkru hka n lu yup ai, ndai zawn na jam jau lam amyu myu hpe lai di ra ai hku re ai. Rai tim, kanu gaw shi a kasha hpe asawng de tawn da kau ai re ai. Ndai zawn na jam jau lam kata hta shi ndai zawn bawda nga ai marang e, hpang de htawm hpe ndai ma a tsang shi ngu ai awng dang ai lam hpe shi lu la na re ai. Dai hpe kanu chye majaw, ndai tsang shi hpe shi a kasha hpe nga shangun da ai re ai. Lama wa shi a kasha hpe matsan dum nna, kanu gaw ndai zawn na tsang shi hpe n tawn da na, nta kaw bai woi wa re yang, kasha gaw ndai tsang shi awng dang ai ngu hpe shi hkam la lu na n re ai. Dai zawn sha, anhte a Karai Kasang mung, anhte a tsin-yam kata hta shi chye ai, mu ai, kabai da ai wa Karai Kasang n re ai. Shi a shani shagu a hti laika hta shi galoi mu matsing da nga ai. Laika sara langai mi gaw, Ru Yak Simeon ngu ai gaw, anhte a aprat a matu sharin sara langai mi re ai, ngu na ka da ai re ai. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe ndai tsin-yam kata kaw galoi mu n kau da ai re ai. Ndai tsin-yam kata na hkye sharawt ya ai hte grau ai chyeju hpe jaw ya ai Karai Kasang rai nga ga ai. Dai ni anhte hkaja sa mat ai 2 Korinhtu laika daw ba 4, daw ji 17 hpe ginjum dat ai shaloi, anhte hkum sha taw nga ai tsin-yam tsindam gaw ndai aprat na sha re ai, jahkying sha re ai, rai tim, ndai tsin-yam tsindam kata kaw na hkye sharawt ai hte Karai Kasang jaw ai chyeju gaw htani htana re ai hpe anhte ni dum chye ra ga ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw shi tsawra ai anhte kashu kasha ni hpe ngwipyaw shangun ai, simsa shangun ai Karai Kasang re ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai sape hpunau ni mung, ndai tsin-yam tsindam kata hta e Karai Kasang hte rau hkawm sa ai, kyu hpyi n-gun la let, kaja ai, kunghpan ai, sut su ai hpung sha ni tai sa wa ga, ngu na Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte ndai lam mi n-gun jaw dat nngai. Madat hkam la ai nu wa hpung sha ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju lu la u ga law.